dano madwong matye ka neno video enini. An ma acungi luong nyen Acholi wini. Abedo member me Deyo Pa'kaka. Man ayo bedo group achel matye nong e Paimo sub-county Yagago district. E country wa me Uganda kany. Dong wan watye ki group eni ma wayabo me ilo te kwaro pa Acholi malo. Ki dong me kweto ki ngeno gi ang'o ma yamo Acholi tiyo kede ma kombeti dong peke. Ye weko kete neno la kodi video machalo man. Iromo penyo wini jo eni gen tika timo gina kiti penyo. Wati ka timo ne piano wamaro te kwarwa. Tu wamiete dano maduong kunia ye piano no bedo gen mapire te. Dong kubedi an machungi amiro lok kompi. Wan machalo Acholi wang'eyo ni pi ayo bedo gi kwo. Mala bongo pi kwo pa wan Acholi bedo matek. Weko ji madati kere kany. Enini mama chiani kiluongo ni agwara. Onyo awal. Awal enini kitiyo kere me tuomo pi. Enini mechi neno chiani kiluongo ni agulu. Ma kikom lobo kichwe achweya kaki wao kome. Chiki nge ka dong kituomo pi ye weko pe onyo pi. Pien kome dong tiye maki wao. Enini mechi neno ne. Bero mera agwara mo matitidi makitiyo kere me tuomo pi. Me onyo ne ye agulu. Mana yiji ma ana me loko kompi man. Dobi chako kete. Acholi mayang machon. Uno pi. Wapere kitangi. Wapere kitap kiep mako beti dano tikeri ni. Uno pi machalo wang iet kipi ni. Ayo bedo gen macholi maro. Pi enini okati nini. Man eno pi bedo pi macholi mayang machon. Geno konya. Kikonyo ni no kichako nongo nini. Kachale di oro mano pi nongo ne tek. No kakama ngich bedo muloko. Miru pi. Chi joma dongo wache kakanyi enini ba kawa konyo romo kelo wa pi. Mamara. Chiweo gen neno kakama ulok mangich. Ene ye weko joma dongo konyo. Chika geno konyo ki weko bedo kenyo pi chako kate kiye. Wa bino pon wikenyo weny wa pie. Ene ye dako pi amara. Bena ye kita joma dongo. Geno no ki pi amara kere. Dong pi enini konyo Acholi yo maduong. Kwena neno kate ki ite ngom kuman. Ubedo pi ma Acholi tuomo chero kede gang bena gen tedo kede. Pi enini ubedo bena pi ma Acholi luoke ye. Kachere neno biro ki gang ma gen bino ka tuomo pi kama ki konyo pi ye. Ki romo bino ka wal madit mano ki kero me luok. Chi tuomo pi kikany. Ichero kede kadi chen. Pe luoke dog pi. Chero kede chen romo che luoke kuno pi eni konyo luok. Pi eni konyo mamara. Pi eni konyo luoko gin macholi tikere machalo agulu. Machalo atabo. Weny dong pi enini macholi tuomo ne. Tuomo kuman. Ka ine chero pe lura agulu i pi. Tuomo kiti enini. Ka ilu onyo i agulu. Dong pi man enini. Kaki tuomo kuman. Yang Acholi pegen tiyo ki gin ma kunyoni dano ka chulu. Dano dolo bon. Unyo kibino ki bon ki gang ki dolo ni Acholi pe timo kiteno ni. Do Acholi tiyo kutaji ma gino yuba. Kiluongo ni atega. Atega ni ubedo gin matu en toke do kulu kuman. Eto kom karni dong nongo no dugu teko. Chi weko gin enini ubedo chalo mola eni mamaka chiane. Enini aye kiluongo ni mola. Ubedo lum matua malaka ki piny. Chike neno chero ka tekiyo. Doko mateko. Chinge ki dolo. Kache ki dolo. Bedo matek ma kade me chero kulu de mako ena maka no pe ki dolo bon. So enini aye ubedo gina kiti luongo ni atega ni. Eto eni ubedo mola. Ubedo mola ma en chela. Potach ma yama Acholi dolo. Donka ena ye don ki dolo kuman. Do ikwanya bulu. Ye wi dong. Me chero gang.
kumana ye ket mo bedo nga Acholi no kede ki pi amara dong mukene ena ye abilo lokom enini gini enini obedo gin ma Acholi tuomo ki pi ma kiluongo ni agwata ento no tie gin ma weko kitiyo kede me tuomo pi dong ka ce nen kwe mo ti gang ma ce gwak no kiti ka kwero dako monywal kiti ka kwero peko mo ma ti gang kiti ka kwero to Acholi bino ka gwara aye kulu pe ki bino ka gulu ket ma neno tuomo ne Acholi bino ka gwara ye kulu ti gin tuomo ki pi man ka kicito kede ye wi ti itwalo gang inge pi eni ka kicito kede gang kitiyo kede me kwe kiken pien no pe kitwomo ka gulu enini bedo pi me kwe dong bene tye ki gin acel ma kome pe bota kany nino malo acen mo ma bi make pud abi nyuto ne botu en aye kilwongo ni abino abula abino ni obedo abino ladog aryo eoni ka ce nen kiti ka kwero lutino wi ma kinywalo pien Acholi kwero rut ka ce nen nino ma kimito kwero rudi kikwanyo abino ladog aryo en aye kibino kede kulu ka kitwomo ladog aryo ni eoni me nyuto ni acel pi latin ma kilwongo nying ni Opio acel latin ma kilwongo nying ni Ocen mano en aye weko gin doko rudi ci nino malo acen mo bi make abi nyuto en abino ma myero nenne dong lwak ma ci ka neno video man aye ket ma Acholi onongo kede Acholi nongo kede ki pi ki dong keta gin tiyo kede ki pi ki dong gin ango ma gin tiyo kede me nongo pi apoyo matek adada omete ki neno channel ma megwa ma en aye Deyo Pa'kaka pud bino nongo jami mabeco madwong be dak pud wabikelo mabeco ma myero nen an apoyo matek